gant istorioù a vartoloded ha eo bet riset penaos al labourer fin ar goût. Hag ez eomp neuze gant e Brest pa oan erruet. Setu an dra-se zo ur ganaouenn a zo bet dastumet kostez Kastellin. Met kanañ a reomp deoc'h amañ e-barzh Kanaleon peogwir e komz diar-benn buhez ar vartoloded hein, war porzh Brest. Hag dastumet eo bet neuze Kastellin un nebeud penaos pozioù a oa hag eo bet gwelet penaos astennet pe klokaet aze evit kaout un istor benn fin ar gont gant Yann-Ber Premel hag ba emaomp o vont da ganañ an istor-se neuze e Brest pa oan erruet. Ha toare ar pozioù zo bet dastumet e Kastellin a denn ivez d'ur ganaouenn a vez kavet 'barzh ar Barzhaz Breizh a gomz diarbenn un emgann war vor 'vije bet etre Frañs hag an Durked e kostez Italia. E Brest pa oan erruet va zouez a oa bet bras gwelet eus ur batimant o mouliañ er mor glas. E Brest pa oan erruet va zouez a oa bet bras gwelet eus ur batimant o mouliañ er mor glas. Bez e oa ur batimant kentoc'h alies gordenn evit un neudenn kevnid en-dro d'ur bodradenn. Bez e oa ur batimant liesoc'h a-benn gordenn evit un nebeud kevnid en-dro d'ur bodradenn. Ha me treuziñ ar pount bras erru e rekourañs 'meus gwelet ar c'habiten a roas din va jañs. Ha me treuziñ ar pount bras erru e rekourañs gwelet eus ar c'habiten a roas din va chañs. Kemeret voen da galvez 20 skoed 'vit va zro da vont dre ar morioù bras kenavo dit va bro. Kemeret voen da galvez 20 skoed 'vit va zro da vont dre ar morioù bras kenavo dit va bro. Buhez a vartoloded a zo kriz ha kalet e oant klañv bemdeiz Doue gant ar mor hag ar boued. Buhez ar vartoloded a zo kriz ha kalet e oant klañv bemdeiz Doue gant ar mor hag ar boued. Ha gwell e oa en ur zarn a oa tomm na klouar staget oa ouzh ar solier a-bouez pevar amar. Ha gwell e oa en ur zarn a oa tomm na klouar staget oa ouzh ar solier a-bouez pevar amar. Rochedoù gwalc'het er mor morse ne oant bervet ret oa gwiskad anezho dindan pevar amzer. Rochedoù gwalc'het er mor morse ne oant bervet ret oa gwiskad anezho dindan pevar amzer. A wich Marivonig ar poan hag ar vizer zo gant ar vartoloded pa 'z eont e-maez e kêr. Ma ouife Marivonig ar boan hag ar vizer zo gant ar martoloded pa 'z an er-maez e kêr. Ne afe ket a vri ar rochedoù ar baron chom a rache sioul er gêr da hedal e mignon. Ne afe ket da zihan an dreuzoù ar baron chom a rache sioul er gêr da redal e mignon.